Tetapi yang kita butuhkan nanti di alam sana, di alam barzah, di alam punani, alam bangkit, alam mahsyar, ringan, leubeh brat peureulée. Bak tabloe moto lam donya, reutôh juta tapeuhabéh péng. Até trok bak keureubeuen, meujeuet-jeuet tahan jadeh-jadeh. Nah, alhamdulillah, nyan ka selesai, berarti pertanggungjawaban lôn dengan publik. Sabab watée nyan lôn peugah haba ngon HP, nyoe payah lôn jaweueb keulayi ngon HP. Sabab ureuëng jiôh-jiôh. Alhamdulillah ka selesai dan lebih kurang 2 tahun sudah balée nyoe ka neugunakan, nyoe tinggai malam nyoe, meunyoe geutanyoe nyang kana di sinoe tapakat tamah dan lain sebagainya, pakiban cara tapeuudeb dakwah wasiat Rasulullah dalam kehidupan geutanyoe dan masyarakat geutanyoe, nyoe pakat berarti tajak lom. Hana le that peureulée péng. Tinggai sagai peugadôh kriet bacut sapo selesai. Taanggap untuk kepentingan akhirat teuh, bék kepentingan dunia. Geutanyoe untuk kepentingan dunia, memudahkan dalam dunia, berani mengorbankan bukan 1 juta, 2 juta, puluhan juta, bahkan ratusan juta demi mencapai target. Target inoe lam donya, entah apa faedahnya, nyan terserah bagi ureuëng nyang rasa. Tetapi yang kita butuhkan nanti di alam sana, di alam barzah, di alam punani, alam bangkit, alam mahsyar, ringan, leubeh brat peureulée. Bak tabloe moto lam donya, reutôh juta tapeuhabéh péng. Até trok bak keureubeuen, meujeuet-jeuet tahan jadeh-jadeh. Tapike tanyoe jeuet tamé moto inoe keudeh, hasé. Ka lheueh na keuteuntuan-keuteuntuan Allah, ka lheueh na sunnatullah, ka lheueh na sunnah Rasulillah. Keucuali tabloe inoe lam donya untuk memudahkan tapeutimang agama Allah Taala cit. Nyan hana masalah. Bila sudah dengan nilai agama, semuanya terasa murah dengan bandingan akhirat. Jadi, bék salah-salah tamuphom, tameungerti, meunyo tapeugah kop jai peue nyoe, kop jai macam. Sebenarnya Islam ini sangat logika dengan akal pikiran manusia. Tetapi susah untuk talogikakan. Kenapa? Karena logis pikiran geutanyoe uroe nyoe ka meucampu dengan masalah-masalah nyang laén. Tanyoe teumeuseudeukah, ya, keu akhirat nyan han tajeuet jok le. 10 ribée, 50 ribée, 100 ribée, sabab keu akhirat. Tapiléh péng ngon göt lagak tapiléh lam dompet, 2 ribée. Kubu keu akhirat, nyan péng terpilih. Nyang paleng göt nyang kawan untuk akhirat. Mangkan cukup bangai geutanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Saidina Umar han takui lé geutanyoe. "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Hai manusia, bék kapeubangai-bangai droe keu lam donya. Donya geupeugét lé Allah Taala keu manusia, tapi manusia geupeuna lé Allah Taala kon keu donya. "Ad-dunya khuliqa lakum," dunia ini Allah Taala ciptakan untuk kebutuhanmu. Sedangkan kamu mesti tahu, dunia tidak butuh kepadamu. Tang-tang teuh hana geutanyoe, hana jadeh lé na donya nyoe. Dum ka ureuëng meuninggai, donya lagée-lagée that. Nyan ata nyang logika nyang neupeugah lé Saidina Umar, logikanya dari Al-Quran. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Jai that. Jai that hal nyang na dalam Al-Quran nyang gohlom tanyoe pahami. Maka lôn secara pribadi mengucap terima kasih kepada ayah-ayah, abang-abang mandum nyang na di sinoe, nyang ka tameusambong-sambong iéleumé. Nyang menjadi pertanyaan, adakah iéleumé nyang tanyoe mita uroe nyoe, idong balée rata sagoe, idong dayah rata lumpie, dan han lheueh-lheueh yang namanya berurusan dengan urusan agama tidak akan pernah selesai. Walaupun banyak manusia hari ini sok tahu dengan masalah agama, mereka memberanikan diri memutarbalikkan fakta. Sabe-sabe yak hua yak ayat that, dipikir jih tanyoe lé hana tapa ayat nyan. Nyoe gura cit bah nyoe, nyoe kan pakat baki, pakat dawa. Sabab meunyoe paki nyan, kon dawa ka hana keusimpulan ti. Tetapi nyan hom lah. Antara hamba dengan Allah Taala. Sabe-sabe ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Islam tidak perlu lagi dikotak-katik. Islam telah sempurna, semuanya telah selesai. Hana peureulée lé tajak tamah-tamah ata pulan ata pulen. "Fa iza tanaza'tum farji'i ilallah," meunyoe ka karu hana lé keusimpulan, woe bak Allah. Nyan teungku tajam that cara meunan peugah haba. Nyan meunyoe nyan tutoe nyan tajam that, santeun pangkat. Iyup Nabi Muhammad bacut ka santeun that. Ka lagée Imam Syafi'i ti. Nyoe nyang na bak geutanyoe malam nyoe, nyang tabeuet lé geutanyoe lawét nyoe di mana pun pengajian-pengajian nyang ahli sunnah wal jamaah, sabab mandum peugah droe ahli sunnah wal jamaah. Lôn malam nyoe adak han seumpat tapeuseumpat meusiat.